Welcome to the King of Iron Fist Tournament 7, Katarina Alves. Welcome to the King, Katarina Alves. Ready for the next battle.
Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. Ya, ya. Ya. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Final round. Fight. You lose. Você está me dando sono.
Yeah.